عليكم. Нормально всё. Масала, мархий бутт, пӀаьраска ди, хьажа малх, февраль бетта, хьа араволаш вена, мел вена, хьона дӀа ваьккха вена. Малх хьа ма йоларе. Хьо гисер да, дика дол шейх вот дика. АллахӀ Дала ший, тха кераста кармо, яккха Дала маьлехь язда, Дала диканца бекхам болба тхо, весал Дала. Дала цу зуламхой юкъе уйла. Е вайна хьа хӀама даьр бараш бий. Дала хьогболба уж дий хьона, дикача хӀамах дий. Амин. Вот это дий царна. Дикача хӀамах хьогболчара бац. Хьогболба. Дала е хӀамаш дагахьолда царна дий хьона, шоаш даь зулам дий хьона, кас-кас дагахьолда царна. Будьте здоровы. Ничего. Мама, держи. Спасибо. Пойдём дальше. Держаться даьлга, продержаться даьлга, повшан тон дий хьона. Мег ма бос, ма хади. Вакхла, знаешь, что, ну, куп тӀехьашка баьккха бац. Цул хала йола метте тӀехьашка баьккха боацаш бола ког цига хӀаьта боаккха боаца, ховш да тхо. О, на фоне, да, на фоне.